Recimo. Vidi tako, evo. Znam to na plaću, pa vidimo to. Tukaj se lahko vsakih časa ogreja, pa nekaj. Igra, gremo. Uli! Ajde, Matej, gremo Matej. Neće još imati zastav, što smo gledali prej. Kavilitka, ne snimat znaju. Podvojna, najma, podvojna, lepa je bila podvojna. Tukaj je Teo Dežman. Dobro, naprej. Ingo. Anže, pitlivo. Patrik, gledaj prek sebe, Patrik. Gledajte prek sebe. Gremo Matej. Bravo, Nik. O, Jordan. Jordan je tudi. Bravo. Naprej, Patrik! Bujrok, bravo se reče. Naprej. Anže. Naj, vidi gor. Lepo od sebe, gledaj skupaj. Preširi se, bravo Patrik. Ajde, najde napad. Naj leva šut, bravo. Aj, glava gor ciljaj, ne? Treba na polno šutirati. Vidi ga, žiga. Handbaka. Kar ne padi ga, Ajde Matej. Ja, še. Amal. Filip, idemo do gola. Jaša, Kris. Ajde, Patrik. Naprej, Patrik. Žogo. Patrik, ne predriblaj ga prej. Malo udar. Edgar šutira. Žiga. Ajde igra. Vlad, menjaj. Ajde Vedat. Jordan, go, shoot. Bravo, Jordan.
Oj, nate kod! Korner! Skrpaj, Filip! Nick, Jordan, evo Naju, bravo! Naj šut! Jaša! Vedat! Jaša, ti si zadem. Filip! Peti naprej v napad. Lahko greš žogo, lahko greš žogo. Jaša, podaj žogo! Šešan, ajde! Ajde, Jordan! Attack! Vrnili smo po oglasku. Ja, Jordan! Ajde igra! Teo! Ne na golu, Teo! Vodi s gola! Bravo, Naj! Kaj tu igro? Driblaj! Naj, jaz ga ti Aj! dam. Bosu, zadnji sam ti rekel. Menjaj! Ti kad zvoni. Naprej igramo. Rekel, da hočeš Alija! Ajde. Jaša, popij enega. Jordan, sam! Gremo, Filip, ajde. No, Jordan, no! Jaša, van iz gola, do 14 stop. Evo, Drži levo. vidi Mark, vidi ti igru! Pomaži Patrik! Evo, super, bravo! Gledajte okrog sebe, Patrik, hej! Pogledajte kje ste! Na kupu si! Sam si. Še žiga, še napad! Evo, imaš ga, gol! Desna! Žiga, še, poberi se hit! Še žiga! Jaša. Bravo, žiga! Pridi sem. Sam zadnji si zadnji. Že probi zavito streljati. Jaša, zadnji. Probi, glej, kaj lupa. Hvala, hajde se posoj. Ajde, podajajte se! Ne streljati! Jordan, half time! Pomeni! Sloh takoj! Pridi, hiter, daj! Ne kako ste postavljeni, Vedat? Ja. Ne bi postavljeni? Nismo, Matej, peti napad. Evo, Patrik, podaš! Liam, podaš Ijanu! Patrik, gled, kaj je gol! Pomagi! Žiga, kratko odigraj, na taj pa navedam. Eno zadnji, kdo je igral za... Van iz gola.
Teo! Napadi ga! Есть пакет тоже. Drže, ja? Tako, odlično. Kako imaš obrnjeno? Se vidi? Mora dati nižje, veš? Mora se celo igrišče videti. Ampak se vedno pol nazaj obrne. Tako. Da se čim več igrišča vidi, veš? Moraš tako daleč, da se celo igrišče vidi. Jordan! Vem, koliko golov je že Jordan zadev. Tej gor. Ja. Samo to videti. Ti malo znaš, što je 5 metrov. Druga stran, Žan! Liam, šut! Igra je. Nadaljuj Ivan! Ne mora on sam bran, morate se vrati. Ej, Liam, aj penal! Ej, Liam! Dejan! Liam! Dejan, ani... Dejan, nitko da je penal iz gola. Tukaj naj. Bravo, Žiga! Bliži. Bravo! Bravo! Patrik! Bravo, Mark, še Mark! Bravo! Ne sme biti sam, bravo, Mark, še! Ivan! Patrik, imaš Teota! Ne to, daj! Igro pridi ven! Teo, Mark! Evo Teo, vzam žogo, bravo! Dajan, vodenje! Bravo! Filip! Igraj! Žan nazaj! Igrajte! Teo! Teo! Bravo, naša, evo.
žogo, Filip. Filip, kje si, evo? Šut, šut! Ti napadi ga. Ja, če je bil prazen gol, pa je imel lih lukno. To ni fuzbal. Če je imel prazen gol. Pa bojo da pravi tekme, ker bo 6 nasprotnikov. Ja, pa bo prazen gol, pa bo lukna. Ne bo prazen, vse to ti hočem povedati. Sve Teo, bravo Teo. Ja, Patrik menjaj. Ja, svoje, A ti gremiška? Črno flažo pa imaš. Ima slono. Aj, še kdo žeja? Hop, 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 hop. Aj, Ian, a žeja? Vidat, a si žeja? Če si želim, greš lahko Kiro iskat, flašo pa imaš? pa si prines sam. Vse boš ti sam iskat, ne rabi. Ti kar snemi. Če je Tam ne tašni. čez igrišče. V teku, Patrik. Bravo, Vaju, pridna. Ajde, Mar! Filip, evo žogo. Ajde, Matej. Jordan! Liam. Ne reagirat. Bravo, Liam. Bliži, Jaša, bliži. Kar se. Ne, modri žoga. Naredu Pavel, pristaj. Igraš lige prvaka. Igraj, Kan, igraj. Ajde, Žan. Liam, ravnaj. Mark, pojd po liniji! Bravo. Kako se pa pelješ, naj, bravo. Jordan, podaj! Nik, peljaj, Nik. Jordan, Dimo. Ajde, Žan, tišina. Mark, ne obračaj, da ti ne boš žoga nič naredila. Žan, igraj. Bravo. Ja, pozdravi modre.
Tic, imaš tam dol igrati na drugu stranu. Vidiš ga? Tic, na tic. Aj tvoj. Ja? Viš? Si ga to pustila, ne? Ajde, ajde, igre.
Hadi.
sam. Kaj zdaj nazaj? Mori si nazaj. Gre zran. Ja. Gor. Gor žogo, gor je treba žogo spraviti. Ja, Jako, greš čvrsto. Više, gremo. Pa te gremo gor, greš pismi, no. Jako, niže dol. David gor, žiga igralca. Edini, ko zdaj nima, ima Jako. Evo, sam si, Jako, sam si. Ja, čekaš. Žiga, Jako.
Ja, Jakob. Petrca. Odlično. Žiga, malo nižji Žiga. Evo, zdajle Jakob, zdajle, vrti se. Ja. Ja, okej. Zdaj tega drž, Matej, igralca. Ja. David, više gor. Ja, davci. Ja, zdaj leži. Ja, ostani David, v redu, David, igraj. Super, David, v redu. Super. Bravo, pa se vrni. Ja, reši, super. David, pridi. Vam treba da džungo. Više. Matej, blizu. Petrca, treba Benjamin igralca. Ja, prema smo njega. Benjamin pred igralca. Ja, evo, koga imaš? Mamo, out. Doma, Jakob. Benjamin, dal futbol. Gdje dobro? Ne vrtimo, re. Čekaj. Notar Benjamin. Super. Ja, v redu je. Super, Benjamin. Super. Benjamin. Bravo, odlično. Gor, beži. Gor, Benjamin, gor. Do igralca. Ja. Pet više gor. Evo, vidiš. Ja, ne snimim me. Ja. Čvrsto. Ja, naš hud ga. Grej. Matej, gor! Matej! Benjamin, Benjamin, obrambi pomagi nam, no? Žiga više gor. Vedat. Imamo mi žogo, ima nobenga ni tu. Reci si da si na golu. Gora, go.
Mislim, da okoli 9. Išči igralca, vsak svojega. Luka, vidiš, evo. Ajde, Žiga, podaš. Eden, kdo ima desno? Sam, Žiga Marka. Malo dve linije več na dve kruga. Eno linijo nastopa, dve linije. Štiri linije. Kaj je da manj? Štiri majhne linije so, ne štiri. Super, ja. Krice treba. Kaj pa tam mali uniforme, oni pravijo 3-1, ko je uniform, 2-2. Prevara, ne bo to veliko ti. Sem že naučil. Druga. Jakob, druga tekma vleče žogo, pa ne podaš. Kaj še povej kakšno? Spada žogo, dol. Luka, gor. Evo, vidiš. Ja. Dobar je, v redu, super, ajde. Bavi se naprej. Tako pridi. Zdaj, Luka, postavi se na oteku. David, sam si. Bravo, Žiga. Dajmo te čvrsto. En tu je čvrsto. Prideš. Sami žogo, greš na pas. Ti ima žogo. Vrši tome. Nemo se podajati. Stavi se in si podajaj.
Mark, si v redu postavljen? No, daj, postavil si desno. En je levo, en je desno, ne? On je levo, ti si pa desno. Ajde, Jovan, boljša podaja. Pred njega Žido, pred njega Žido. Še, ne igra je! Sam pred njega Žido, bliži. Evo, Dajmo, Luka, dajmo. Nekaj, fantje, no, lej, tu so pa trije sami, gled. Samo enki naprej. Žiga. Stavi, koga imaš? Svet, koga? Maksi, koga imaš? To je to, su bliži, vidi. Znači, ajde, imamo korner, ajde. Ajde. Sve, nisi napadao. Ajde, šef! Ajde, postavi! Žiga, tu tvoj igrač, sred, u sredini, šutke. Še! Ajde, postavi, Rumeni, ajde. Go, Volman! Ma kako stojimo? Kaj dajmo, no. Sam srećo, mate, samo srećo, mate, ker smo tri, pa štiri štanke. Prosi naprej.
vidi cilje, Milet, ajmo! Ej! Žogu je žogom, daj pa tuki! Ti pa iz prve igraj! Zapravo počakat možeš, discipline! Iza! Roka! Zarote na njega, dvojno. Boja, prva druga, evo. Zaj, hvala. Ajmo, hvala. Ovo roko. Ljepši pas. Sama slijevo, zahodaš. Slijevo tu, daj. Bravo, tam unutarnji je postivan. Opa, to je to. Ajmo. Hitren ciku prije što tu tam. Opa. Ajde se, živi! More usam biti. Ajde še, kaj zdaj? Dobro, idemo bliže. 30 stepenice, tu druga, povučite sve, ja. Lega mi nekako. Levu, dosta. Samo stanje. 3 se pravo daš, pas, pa i šeku, polnim šeku, steče na drugom pravu. Prva, druga, ja. Kupi se stao. Ajde svi! Oba će sabat spremi. Opa. Pravo će sabat, druga je spremi. Opa. Krene ruka. Tako, beremo to je. Žan. Basta, Max, basta. Ajde, Max! Koliko sam ti predao znaku, spitaš opet, kaj? Stavi u znak svođa! Čekaj, gre može do konca, gre. Ja.
Prej, Mark, prej, pa boš dobil. Ajde, Emir, še, več kurvani. Super, ja. Bravo. Ne, ustan. Mark, skrbi, za sebo, ja. Ajde, da se A bi pogledal kako je Kaj, što? kamera. Je to za neki premikati? Kaj je to? Ej,